Artu Kekang LP School along CEM Doctor Tuliram Ronghang kahumri dam. Chokihola along tapiso arta kejum pen kachepachor asarmar atum aphan police kangnang pon. Langliso Baptist Church along NKBA ningkan 112 kechok katalon dun. Puta Karbi Baptist Association ingdeng 114 Sessional Conference kepaman pon. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam arongsopi along kedo Artu Kekang LP School along osomar atum aphan thanbang atum kethan kemesen pu angthek thekpon longsi CEM ahin pen keropi pajirpon. Gonotsav kepadopon along kahumri dam ahut bangso school along thanbang atum aphan chetongsi kaduri ason lapen dorde phophe ason do-an aputhak chethandun. Sonsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen sitame school building repairing, desk bench lapen kenangsot ahormu an sitame prapjin pen nangpalepo lapen pachun ponvekpo pusi lamchak chechak tekang. Satgaon pen Digonto Terang nangkelo abirta, Malong News. Ako ka-repeat thulo, aphrang Gonotsav tanglo, laso aphi abangke angbong ke lapu itu komat. Nede tu East Karbi Anglong ke tanglo, non West Karbi Anglong lo. Laso Gonotsav a-model kevan ke lake Gujarat pensi kevan. Gujarat a-model lo. Non kedobom Prime Minister Narendra Modi akehai si kechengsi lo la. Gonotsav kapangcheng ke Gujarat State pensi kecheng, alangli Chief Minister dobom ahutsi. La Gonotsav mane dak government officers kedo-an, lapen ke political party elected MP, MLA, minister, chief minister, IAS, IPS officers pen chenglok all officers atum tame school along along humri dam si. Hala dak school atum kopi pi ma kesung ma. As per Right to Education Act 2009 ningkan, NCTE a-guideline ateng pen chok ma chokche ma, lahei angton kelangdam kachari aphan lapen school mesen na students atum kapemanji aphansi la Gonotsav ke keklem. Lasi Karbi Anglong tame IRDA ahoi pen aphrang Gonotsav ateng pensi kopi pi ahormu ma kadore, laso ateng pen chudame 40 crores central government vansi school along kopi pi repairing, minor repairing, major repairing, lapen partitions pen chenglok, furniture pen chenglok, lahai ahormu khalame school managing committee aphansi pilo. School managing committee atumsi account abangke pilotsi alangtumsi teaching staff pen, headmaster pen, managing committee atumsi labangke lahai asai angdeng abangke klemji. Lapen ke mid day meal rong asor akejoi pen an kecho, cholong ma cholongle ma, free and compulsory education pu ateng mathasi uniform akejoi long ma longle ma, books akelong long ma longle, teachers atum nivang methang asai angdeng cheklem ma cheklemkle ma lahai aputhak nangkelang. Lapen sir nangli la school humkan si kahumri tanglo sir, pulo West na thuba. West ke thom la tumi bang Ramlongpil school, pini Gilani school, pen dak Alpik High School. Assam Sorkar ahin pen sodak pen sai dengponsi arta kejum mate ningkan 18 arta keplengple animsopi atum pen kachepachor abangphu atum aphan penang anep ingnang ponlo. Sonsi Karbi Anglong Nilip constituency kaparlo Chokihola along ta lapuson asarmar atum aphan pangthekponsi raikom asaikhi atum pen nep ingnang ponlo. Non amat inut asarmar aphansi nep ingnang pon chotlang. Bonsitame la-an sose asarmar atum aphan kenep kangnang ponji angring thetanlang. Chokihola pen Amirson Terang nangkelo abirta, Malong News. Edmilson Teron aphan thana asor nanghangdet ke kopi alamthe pensi latum thana asor nanghanglo? Edmilson Teron lake neli sopo lo, patumi tarik 3 arni dak Chokihola Police Station along OC sir abang nangsopo aphan chevanra vangtha pulo. Neli mena si neli sopo kam keklem along pen chehangdunsi, ari akeng pachengroisi, dress pachengthanglo, lapen thana an neli ponlo. Lapen thana along kevang ahut, nangmunpi pu neliphan si nangpulo. Nangli munpi a-birth certificate ta pachevantu pulo, mane Edwinson apiso hai Mili Munpi lo, birth certificate ta vantu pulo. Laso ateng pen Mili Munpi along birth certificate neli original birth certificate a-copy si ponlo. Lapen hadak abang ke arta jumhek lang. Latum chepachor ahut arta jumhek lang pu pensi birth certificate sitame thana OC sir si nangjop dodun cheklo. Lapen apar sitame neli sopo Edwinson aphan ta thana along nangthang cheklo. Lapen nangthang cheklo, aphi abang ke Borpathar Police Station an pon nangji pulo, Borpathar an ponlo. Lapen Borpathar alongsi pini lusuni lapen tuving sita padolo. Lasi non pini, non helang neli hadak pen kevang, Borpathar Police Station along pen hadak pen kevang, si abang ke neli sopo aphan abang ke non medical treatment endamlo, medical treatment endam pen, medical report endam pen Bokajan court do pusi pu, la Bokajan court along parjappo, Bokajan court along parjapdetlote, ako dak Borpathar Police Station an chevanthupo, lapen penap ba penapdik along abang ke hem kangsam along thon dampo pusi nangpachinidun. Lasi nelitum penanso apei apo atum abang ke chiningriji abang ke ahoklo. Neli sopo abang ke arta ningkan 24, 25 lelo. Ta neli munpi abang arta kekom chotlang pen apot, penan kedo ahut anta arta kekom chotlang apotsi neli oso ta sora, nelitum api apo atum aphan jinsora, kechokche do-an sita neli sopo aphan ta diya thura, kai ateng amang hem pachevang nangji aphansi dak Karbi Anglong Autonomous Council kejapon kethe keding, nelitum local MAC pen chenglok, EM pen chenglok, lapen hu Assam along nelitum aphan nangcharipon Sharma kehai, Doctor Sharma kehai atum aphan an sita neli sopo aphan kai ateng amang pachevang nangji aphansi nelitum ahemtun pen chiningriponlo. Nangli men son ne? Neli men ke Ikut Chauhai pulo, lapen neli chor amen ke Edwinson Teron pulo, alangli hadak jail alongsi do, lasi det kejat atum aphan ta chiningrilo. Neli chor aphan prapjin pen pini tina abang bo nangkepaloji aphansi chiningrilo. Tapos chiklo ejon mata along aphan lang bang ave. Lasi prapjin pen nangpaloji aphansi chiningrilo. Nangli arta ko-an ne? Neli arta ke non 18 running bom andelang, lasi nelitum chokchedetlo, lasi nelitum apa badai do-an sita nangdiya pen neli chor aphan prapjin pen paloji aphansi chiningrilo. Korkanthi constituency kaparlo Tekelangjun Malong area along kedo Langliso Baptist Church ahin pen tame Thangthang niphai 4 arni NKBA 112 amahang kethek arni talondun. Sonsi NKBA arlo kedo prekjam amondoli ahin pen sitame talondunlo. Bangso along licensed pastor Harsing Rongchehon ahin pen seme charipon lapen NKBA alama ta pangjarpon. Laso along licensed evangelist Edson Taro sitame chetongdunsi ardi pidun pen mei pachunpon. Dongmukak pen Danielson Timung nangkelo abirta, Malong News. Nijang Karbi Anglong Rongkhang ahavar arlo Tengkeralangso along Puta Karbi Baptist Association pathihek pen PKBA ingdeng 104 Sessional Conference mate ningkan esek ameipi kapamanpon. Sonsi ingdeng 104 kepleng pura nithom apharman Thangthang niphai 3 pen pangchengponsi Arnam ahirjume chohang pen girja ahem tame ingpupon. Bangso along ongdung arat mate prekjam ahavar pen sitame chetongdun rinti. Lasonsi mondoli kedo-an atum chetongdun pen alir alon pen bangso ajai me kepachunpon thekji aphan Arnam along ahirjume chohangpon. Satgaon pen Digonto Terang nangkelo abirta, Malong News. Vophong Asar Arong isi kachingrum amei kapadopon. Niphai 4 arni Koilamati ahavar Vophong Asar Arong along ningkan esek pen arnisi kachingrum ajai me kapadopon. Vophong Asar Arong 993 asengkan si rong sengpon. Adon aphai nangbatbomsi pining an ke don 125 adon nangdolo. Lapen bangso arong along pinso arloso kadokave pangrompet pen bang 690 an aphai nangdolo. Lasonsi moning mate 2024 asengkan an ke ningkan 100 nangpleng-ikpo. Lasi alir alon pen katalon pon pame thekji aphan Vophong asar arong asar GB Raj Teron ahin pen than pachini pon. Labangso amei along Patoram Timung arong asar GB Rasing Singnar, Dhoniram Ingti arong asar GB Sarding Ingti lapen Koilamati area SGB Lawrence Teron atum tame chetongdun rinti. Chokihola pen Amirson Terang nangkelo abirta, Malong News. La nangtum pining 2023 la Vophong asar along nangtum la mekar sarmar kadokave pen kachingrum alamthe nangli than ponji ma? Rong asar along achatai along kachingrum abang lapuson asengkan lang ason thakthak, ningkan isi pen arnisi abang ke nelitum rong arni kethe ason pemansi nelitum la ningkan isi angbong keklem kedam pon nangji asai heihui alam chethan chimum pon. Lasi pini abang ke nelitum kedamtang asengkan pen ong muchot armu nelitum chetong ponlo. Lapen adon aphai sitame chetong ponlo. Lasi nelitum pini labangso ajai mek along la pining 2023 aningkan keklem kedam ponji asai angdeng heihui alam nelitum chethan chimum pon lapen ke rong barlo riso ejang atum kacharli anatthu ansi kepaphrang thekji aphan lapen ke nelitum rong barlo non malom la Facebook along, news along, heihui chethang kluk arta kejum atum piso ke-en kechokche aphuthak heihui sorkar pen kang kinep kangnang alamthe heihui sitame nelitum than chepere pon lapen ke awareness ason nelitum pini campaign chepadun ponlo. Ante labangso nanglitum rong kabuche ha kecheng pen non an ningkan ko-an rong kabuche pen? Non nelitum aphusar phusar atum pen nelitum pu chingki chethansi kalakha pon atum ke Vophong asar arong abang ke 1910 aningkansi labangso arong ahavar nelitum nanghumrilo, havar nanglanglo. La 1910 pen la pining asengkan an abang ke ningkan 113 an nangpleng. Nangtum don labangso arong adon aphai ko-an do lapen muluk aphai ko-an do nangtum don? Nelitum arong la pini an abang ke nelitum arong adon aphai abang ke don 125 adon aphai dolo. Lapen population abang rat ahom ta abang ke 690 pen bak dolo. Te nanglitum pini labangso pining 2023 aningkan pinsomar atum arnisi hajira lapen so-arlo atum hajira aphuthak konat konat atum pathik pon? Nelitum labangso aphuthak ke kedamtang ruini aphrangsi nelitum Koilamati rong asar amei matang tekra aro lo. Laso aro pensi nelitum chingki chethan ponsi la Koilamati havar angkangpi an abang ke isinat ador nangji pu chingki chethan ponsi nelitum la rong asar ahin pensi nelitum thik ponlo. Laso ateng pen rong barlo non malom la Facebook along, news along, heihui chethang kluk arta kejum atum piso ke-en kechokche aphuthak heihui sorkar pen kang kinep kangnang alamthe heihui sitame nelitum than chepere pon lapen ke awareness ason nelitum pini campaign chepadun ponlo. Ante labangso nanglitum rong kabuche ha kecheng pen non an ningkan ko-an rong kabuche pen? Non nelitum aphusar phusar atum pen nelitum pu chingki chethansi kalakha pon atum ke Vophong asar arong abang ke 1910 aningkansi labangso arong ahavar nelitum nanghumrilo, havar nanglanglo. La 1910 pen la pining asengkan an abang ke ningkan 113 an nangpleng. Nangtum don labangso arong adon aphai ko-an do lapen muluk aphai ko-an do nangtum don? Nelitum arong la pini an abang ke nelitum arong adon aphai abang ke don 125 adon aphai dolo. Lapen population abang rat ahom ta abang ke 690 pen bak dolo. Te nanglitum pini labangso pining 2023 aningkan pinsomar atum arnisi hajira lapen so-arlo atum hajira aphuthak konat konat atum pathik pon? Nelitum labangso aphuthak ke kedamtang ruini aphrangsi nelitum Koilamati rong asar amei matang tekra aro lo. Laso aro pensi nelitum chingki chethan ponsi la Koilamati havar angkangpi an abangke isinat ador nangji pu chingki chethan ponsi nelitum la rong asar ahin pensi nelitum thik ponlo. Laso ateng pen nelitum hajira ador, la arnisi keklem hajira ador abangke 250 si nelitum thik ponlo inut ador. Te lake so-arlo atum aphan abang ko-an ne? So-arlo atum aphan sika 200. Lasi nelitum thik ponlo. Lapen hala ok ador pini ta nangtum ahin pen kepathik pon do ma rong arlo? Ok ador abang nelitum rong rup arlo kejor kelam nangji alam abang nelitum chingki than pon sitame penang an abangke nelitum market price abangsi nelitum en ponlo. Athe non along abangke market pen pachetong nangkok, bojar hiki pen pachetong nangkok. Lapusi penang an abangke nelitum ke-un an abangke rong rup arlo sitame kethik pon ador dolo. Lapen ke bojar pen sitame nelitum pachetong ponlo. Lapen pini jasemet nanglitum ladak kachingki chingvai pon, bikhekoi akethe nei abang kopipi ason dolang? Pini nelitum ladak kachethan pon abangke la pining asengkan angbong nelitum la sai angdeng amokha keklem kedam pon nangji alam haihui si nelitum chethan ponlo. Lapen ke nelitum kachophap. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.